Okay, mana tukullammiik oqorittuarapallulaannerukku Maniitsumiinnerput Qangattaq aqqutigalugu Maniitsuliartasuliartorluta taakisinuuna video tassa naammasseerpuun immiussatuarpuun portuererlu talu алларнisarpugut timioluunnerput eqqarsorpuunnaattukullamma oqulittuaralaarniarlugu suna Misigisaqmanerlutigu piffissaqarpiingili iluumi fimmiliornissunnu taamaalleimmaa sulininut atatillungu fimmiliortarpungut snescooterernitsinni uisilaartoriummut ingerlaarluta tassanitruunikkusunartoria sulqatimma aangup suliarivai taalu gimballinguamik DJI Osmo tanaatorlugu snescooterittunuuningani fimmiliortarpunga amma nuanneqsuassuarmi Misigisaqartaappu Maniitsumiinnitsinni taalu volleyballtertut immiuppagut niviarsiaqqamarlu ataas atisaasimarpuluppaanga YouTube mingaani nalua uangaani isiginnaarsimaneraanga maalunnit siniuaawaa mingaani sinne alikkutaaqaamma soorlu takallugi inuit so itisaannittut Kisiat Jesus Christ manitso sukuittorna amma angalanneqqanuannikkulluunni soorlu iluami ingasinnaanaga taalu mio prepiliarsinnaanagila tamakkualu soossu kafippuisiliartayorpunga aorninginnersiorluga taalu misitikkalorpaasorlu ilaaso puusinnimi pisiffimiluunni itsaamittisinerluga sin tamakkua naammatsinningiusinnermut taalu malunnarpusorlu nummi qano aorningitsigisumik pisisinnaanerlutersorluta chai fuutsiliarniarutta so kaferiarusukkutta kaferiarsinnaarut taa maa pilluni malunnertoriussuursoor makkua ulluinnaarni atortakkungi maa internettilunni stabiliuso tamakkua maani sungiussassaangiippu tamakkua eqqaasinnaqartarpuma soorlu qano wakkaan vihaati nuummi soorlu maniitsuliaallikkutta wow soorlu illorpassumaaniippu blokkiinnaviungillat sungiusimassattuut soorlu nuummi illorparparuinuulikkaarpaamma qalipaasingissorsuo suna fataama maniitsingaa siarsuit tikilluoqanaqartut Misigisaqissuugunamma kitersortarfimaallikaatitiattunuunnersorjussoo ulipinnalaarpu tausuna tamarmi kisani lukhatippiani iluatippo ama tastaanapingaarneruvo so maniitsunaattumik taassanaanni Misigisannuunnersuniut Misigisaqarpuunuannersuni amma iluami takutinnerusunneralo soorsuisunerulaamillunner ullorlunia taaser extra maanigissimasuunutta fimmiliornerulaarsimasinnaarluarpunga taaluamma tummeqqamisilikkusinnaarluarpu assut ja tas aapikkuitummeqqaat maikkuitummeqqaat and I'm pretty sure avaniarlan tummaaqartu amagusittoriu tummaarparparuinuulikkaarpo trinersutingaluiluarturuissangaluarpusorlulaaso niut atorlualaarlui and that's the other thing trinerneq ullaakkuitiarsinnaanerlor tamakkua rutiiniaqqakkua tamakkua assorsuа maqaasilarput maangaperlerluta so haaleqarpu soruanami kisiannitsinersorfissatu sorlu arsartut håndboldtertut volleyballtertut tamakkuuneruppu sortima haalimuunerusum sutinaamanassangиннарми илуамик sorlu skuunilluni nassataqinginnama sa maniitso ayungeqaa attausuutikilluun tammartaarnerpaamma nerippuasiutsama maanga uteqqissinnaayumaarlama iluami sorlu iserfingilluarlama hutsiliinnaangittu katersortarfinnaangittu ukua ornifingisakka ikittunguuppu sorlu ilaa kafippuisiussua taanna haalivu katersortarfiku tiililu staakkuuneruma taakisini mikkua angalaarluarlungit iserterfingilluarlungit tamakkua misissorluarusinnarpu so maasiunissam taamaliumarpu siamassakmuungerlaq Uani fra fremtiden uterfangqilariartiga
Nuansi from the past på fingerput tamarmi Maniitsumi allakaatitsillarmat nakataatigun qoyapallulaanarusuppa isiginaalаарsinnaavit Maniitsumiinnerput nuanneqaaq amma nummuutiqeerpugut tukalaarpu kisannaayungula qonarsuullu isiginaalаарsinnaavit nerippunguna videonuannaralaarsimassingit. I put a lot of effort into it. Takanani kommentaarni allanniarna Maniitsumi una video qanuingerlugu immarunni Maniitsum takusimagumma qonarsuusinnaalaarsinnaavit video tullissaani takoqqikumarpugut.